Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè sami-sami kita muliakan para habaib, para masyayikh, para ulama, wabil khusus Al-Habib Hasan Al-Khirid, sè molja Kiai Ma'mun, sè molja Kiai Haji Hasan Basri, sè molja Kiai Faruk Dardiri, sè molja Kiai Badri, tor sadhâjâ kiai-kiai sè laèn, hafidhahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè molja Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur, sè molja Ketua Aliansi Pemuda Betes, sè malem samangkèn ka'dinto mabâdâ acara peringatan Maulid Nabi sekaligus memperingati Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-80. Sè molja sadhâjâ undangan, anggota Jamsil, Jamsil. Sè molja sadhâjâ ketua-ketua kelompok. Sè alhamdulillah malem mangkèn ka'dinto cokop luar biasa kompak, malar moghâ terrosa kompak. Malar moghâ ngaollè èlmo manfaat. Malar moghâ ngaollè èlmo barokah. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, kaulâ cè' bhungana malem samangkèn ngabâssaghin para pemuda Betes ka'dinto luar biasa kompak sampè' mabâdâ acara sè meriah mangkèn panèka. Kaulâ pas enga' bâdâ sèttong tabi'in dhimèn ahli fikih dhâri negara Hijaz, è Mekka ka'issa. Nyamana Atha Al-Khurasani. Dhâddhi Atha Khurasan. Atha Al-Khurasani ka'dinto para rabu dhimèn pernah adhâbu, Tabi'in ahli fikih yang berasal dari Hijaz. Beliau ka'dinto dikenal karena kesolehan dan keilmuannya, memiliki tata krama yang luar biasa, termasuk beliau itu sangat menghormati kepada Atha bin Abi Rabah. Ah, ternyata. Jhân Google. Jhâ' ghulâ ta' kennal, ta' jâpo'. Dhâddhi ghulâ maca'aghin pasèra Atha Al-Khurasani. Bâdâ sèttong kètab, ka'dinto para rabu tentang masalah babu madhis syabab. Bab memuji tentang kepemudaan. Atha Al-Khurasani ka'dinto adhâbu, "Al-hawaiju ila syabab ashalu minha ila syuyukh." "Alam tara anna Yusuf alaihi salam qala li ikhwanihi, 'La tathriba alaikumul yauma yaghfirullahu lakum.' Wa qala abuhum, 'Saufa astaghfiru lakum rabbi innahu huwal ghafurur rahim.'" Ca'èpon, dhât-ngodâdhân nèka ca'èpon Kèyaè Atha Al-Khurasani ka'dinto. Mon urusan abâ' berhubungan bân dhât-ngodâdhân, lebbi ghâmpangan katèmbhâng ahubungan bân sè wa-towa. Bhender. Dhâddhi, mon bâdâ bhâk-parembhâghân ghâruwa, lekkasan ahubungan bân sè dhât-ngodâdhân tèmbhâng sè po-seppo. Maso'? Oke. Sampèyan setuju ta' setuju? Oh, setuju, ghi? Sakalangkong. Sampè' ca'èpon Kè Atha Al-Khurasani ka'dinto adhâbu, "Alam tara." Napa sampèyan ta' ngabâs èngghi, ta' onèng èngghi? Sanèka. Anna Yusuf alaihissalam, songghuna Nabi Yusuf alaihissalam, qala adhâbu, ècarèta'aghi dâlem Al-Qur'an. Adhâbu ka pasèra? Li akhwanihi, dâ' ka tan-tarètanna Nabi Yusuf. Kan sanèka carètana. Nabi Yusuf ka'dinto saamponna beliau menjadi salah satu pejabat nèng è Mesir, nèka tan-tarètan mènta tolong. Sè lambâ' pernah la nyala mamaso' Nabi Yusuf ka dâlem somor royu. Èngghi. Mangkana sampèyan jhâ' ngès-bengngès ka orèng, tako' sè ghâbengngès sè ghânèka ternyata orèng pas ghu'-lagghu' dhâddhi orèng. Iyâ bânnè pas dhâddhi din-dhâddhin, to. Sè ghâmaksod dhâddhi orèng, pas dhâddhi orèng sukses, pas abâ' mènta tolong, todus ta' todus? Mangkana jhâ' pas trapas mon abhânta. Tako' ghânèka pas dhâddhi orèng jhâjâ ghu'-lagghu'. San la dhâddhi orèng jhâjâ, abâ' pas todus mènta tolong, to. Èca'-koca'è, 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 èca'-koca'è. Ternyata sè koca'è nè pas jhâjâ. San la jhâjâ pas abâ' apes, dâ' emma, Pa'. Bhender? Todus? Padâna sampèyan ghi' paraban. Otabâ sampèyan andi' kompoy paraban mangkèn, kabâlâ soro jhâ' ca'-paroca'. Hah? Dhâggi' paroca', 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 pas ghâgghâr atèna, pas dâ' emma sè tabângnga jârèya. Hah? Bhender? Ah, mangkèn nèka adhâbu. Nabi Yusuf alaihissalam nèka para rabu nalèkana sudah menjadi salah satu pejabat. Salah satu pejabat nèng è Messer, ka'dinto tan-tarètanna ka'dinto è musim paceklik pas mènta tolong, mènta abhântowan ka Nabi Yusuf. Èpakon sareng abana asmana Nabi Yakub. Tapè para rabu ta' onèng jhâ' nèka Yusuf. Ta' onèng jhâ' nèka Yusuf. Saamponna onèng jhâ' nèka Yusuf, para rabu mamènta sapora. "Saporana kaulâ lambâ' pernah la nyala ka sampèyan nga' nèka, nga' nèka." Napa ca'na Nabi Yusuf? Qal, "La tasriba alaikumul yauma yaghfirullahu lakum." Saya ulang, "La tasriba alaikumul yauma yaghfirullahu lakum." Enten bânnè bâjâna pon ca'-ngoca' sampèyan mangkèn, Allah bhâkal nyapora ka sampèyan. Coba, enten bânnè bâjâna sampèyan èca'-koca'è mangkèn, enten kaulâ ta' malessa ka sampèyan, Allah nyapora ka sampèyan. Masa Allah nyapora, pas kaulâ ta' nyapora? Anè, mon sè ngodâ. Ka Nabi Yusuf. Kèng ka abana Nabi Yusuf dâ' remma, ka Nabi Yakub. Ta-pottrana mènta sapora. Mènta sapora ka Nabi Yakub. "Saporana abdhina, saporana abdhina, saporana abdhina, abdhina bânnya' sala. Abdhina lecek ka ajunan. Ka'dissa' kalambhi sè adârâ-dârâ bânnè kalambhina ta' langkong ka'dissa'. Bânnè Yusuf kakan macan." Ta' langkong ka'dissa' kèng abdhina ka'dinto. Ghuru dârâna hèwan bânnè dârâna Yusuf. Nyo'on sapora abdhina. Dâ' remma ca'èpon Nabi Yakub, mon sè seppo. Beliau adhâbu, "Saufa astaghfiru lakum Rabbi innahu huwal ghafurur rahim." Iyâ dinah, Cong. Bânnè pas ngoca', bânnè sanèka. Iyâ la engko' la nyapora. Bânnè, dinah. ko' ghi' mènta'aghi sapora bâ'ân jârèya ka Allah, èko. Dhâddhi, anu, bânnè, Dina, bi' engko' bâ'na èsapora'a. Enjâ', engko' nyapora ka bâ'ân. Bânnè sanèka. Iyâ, pola mè' Allah nyapora, sanèka. Iyâ, pola mè' Allah nyapora, bi' engko' ghi' mènta'aghi sapora ka Allah. Berarti kan ghi' bâdâ pegghel, ro? Bhender, bhender. Ghulâ tanya samangkèn, dâri duwâ' dhâbu ka'dinto, ghâmpangan ka sè ngodâ napa ka sè seppo? Nèka hebat orèng ngodâ. Tepuk tangan untuk pemuda. Nah, sampèyan pas ngoca', "Ghulâ la towa kèya ta' tepuk tangan." Sampèyan lambâ' ngodâ kèya. Bhender? Wis, lanjut. Nah, dhât-ngodâdhân ka'dinto jhughân para tarètan. Coma, dhât-ngodâdhân ka'dinto, atèna ka'dinto palèng lemmes, ghi' lemmes. Apa istilana sè? Labil. Labil. Bâdâ sèttong hadis marfu'. Ka'dinto bâdâ dhâbu, "Usikum bisyababi khaira." Saya berwasiat kepada kalian, khusus untuk pemuda-pemuda ini, saya berwasiat kebaikan. Sènga' engko' matoro'a, dhât-ngodâdhân jârèya, tonton kabhâghusân, kancaèn ka kabhâghusân, duduin ka kabhâghusân, sènga' jhâ' malolo ca'-koca'èn, sènga' jhâ' malolo ya-siya, sènga' jhâ' malolo nè'-makènè', jangan pernah remehkan mereka, tuntun mereka, temani mereka, jadilah sahabat bagi mereka. Aponapa polana? "Fa innahum araqqu af'idatan," karena na'-kana' dhât-ngodâdhân jârèya ghi' lemmes atèna. Coba ghulâ tanya ka sampèyan, bhender napa bhunten? Dhât-ngodâdhân nèka mon èajhâk bhâghus, kenceng ta' kenceng? Kèng mon èajhâk jhubâ'? Padâ. Dhâddhi bâdâ rèng ngajhâk bhâghus, kenceng, bâdâ rèng ngajhâk jhubâ'. Arapa polana? Araqqu af'idatan, atèna ka'dissa' ghi' labil. Ghi' ta' sekken, ro. Padâ terro taowa. Kan bâdâ bhâsa nga' nèka, Bu. Bâdâ nga' bhâsa nèka. Orang itu semakin dikekang, orang itu semakin diatur, maka orang itu akan semakin penasaran untuk melanggar. Ghulâ mangkèn nèka apidato ka sampèyan nèka dhep ka bârâ', dhep ka dâjâ, dhep ka lao'. Oh, ma' cè' jhâuna, yâ. Can ghulâ dhep ka tèmor. Dina jhâ' la ghâghellâ'. Mon ghun karo posang tèmor bârâ' dâjâ lao', ta' anu, ta' patè sara, ro. Sè cè' sarana apa? Posang tas bâbâ, ro. Mon la posang tas bâbâ, sara, ro, la. Lah mangkèn alhamdulillah ghulâ bâdâ è attas mangkèn. Sampèyan bâdâ è bâbâ. Bâdâ è bâbâ. Apa watang supporter ghi' buru dâteng, dâ' emma', mon. Dhâddhi, ha? Nyarè aman. Jhângko' jhughâmmè. Dhâddhi, nèka ghulâ mangkèn dhep ka lao'. Oh, dissa lao', yâ. Dâjâ. Bârâ' dimma dissa? Oh, jhâu. Dhâddhi ghulâ mon abhâjâng neng kanto dhep ka lao'. Ta' arapa jâ, ta', sè pentèng bâdâ nasè' ta' posang. Ghulâ ghi' buru marè ngakan. Wis, bhârengngaghin. Kaulâ bân sampèyan nèka, sè hadir malem arè mangkèn ka'dinto para rabu, nèka ghulâ mangkèn nèka adhep ka sampèyan. Betul? Sampèyan adhep ka ghulâ, betul? Nah, ka'dinto ghulâ bân sampèyan nèka, Jhâ' mè-rammè, jhâ'. Mellè pentol kassa'. Nyaman kè, kowa. Mellè pentol kassa' nyaman kè, kowa. Wis. Orèng panèka, sè nga' mangkèn panèka, nèka sè dhât-ngodâdhân, sè bâdâ è ka'dinto panèka. Nèka ghâjâ' bânnya' dhât-ngodâdhân, ya, sè ka Jamsil padâ noro' kabbhi. Tèngghi. Kèng nèka mon bâdâ orkes padâ endâ' kèya. Bâdâ, bâdâ. Ghâruwa pon, dârâ muda, kè, kowa. Araqqu af'idatan. Lemmes atèna, kè. Ta' jhekjhek, ro. Mon sè po-seppo, jhekjhek pon. Arapa ma' jhekjhek? Lelesso. Heeh, tobu la. Betul? Dhâng-kadhâng sè ajhâlân ka man-ka'man atobu, ya dhâddhi mangkèn sè mèkkèr, "Dhu, alhamdulillah, abâ' la èpaodi' sampè' jâdiyâ rèya, sampè' omor 65, omor 70 ompama. Ya engko' ghi' ta' èpamatè, ya engko' ghi' ta' èdhikanè bân Allah, ya apa polè sè èkalakowa mon ta' ghi' mapolonga sango?" Kan sanèka, mon. Heeh, mon sè ghi' ngodâ kan bâ' ghi' ngoca', "Ko' ghi' abit sè matè ya èkowa." Padahal padâ ta' ètemmo. Bisa lagghu' du malem la èkala' kadâ'. Kan ghulâ pernah pidato ka sampèyan mon neng Jamsil, malolo ghulâ segghut ngoca' bahwa omor nèka bânnè padâ bân orèng namen padi, tapè omor nèka padâ bân orèng namen nyèyor, kan? Mon orèng namen padi panèka ta' kèra èarè' kecuali jhât la sè towa sè konèng. Mon sè ngodâ mon pajjâ' èarè' adâ' remma. Mon ghi' ta' èssè la'as kan èarè' adâ' remma kan ta' bisa. Sè jelas ghendheng mon pas èarè', mon ta' kèng ghâbây pakanna sapè. Tapè panèka bhunten padâ bân bhâluluk rowa, padâ bân kanyèyor, bâdâ sè bhâluluk ghâgghâr kadâ', bayi matè kadâ', bâdâ. Bâdâ. Kalowar, langsung matè. Bâdâ para rabu, dhugghân laris, nas-panas, dhugghân laris, sè dâ-ngodâ matè kadâ'. 15, 16, 17, 21, 22, 23, matè kadâ'. Sè towa ta' lem toron. Bâ kan bâdâ sè sanèka, kan? Dhâddhi makè nyèyor ghuru, sè towa ghuru ta' lem èparot, ta' lem bâdâ remma, arapa? Adâ' ghâbây sakalè. Wah, dâpa' ka bulân Rasol bân bulân Rajab, wah, ghâbây cè' bânnya'na. Sè towa bânnya' sè sèdhâ. Sanèka terros, misteri, ro. Padâ ta' èpangghi, ro. Sampèyan mangoca', "Anapa èngghi kèya kabâdâ'â?" Mon èkabâdâ'â nang-tennang sampèyan. Malè bâdâ persiapan, ro. Padâ bân sampèyan mon la èkabâdâ'â jhâ' maso' sowarghâ, ta' lepas nang-tennang. Dhâddhi mungkin nèka adâ' kepastian, apa sowarghâ, apa naraka, apa jhâ'. Ghulâ cè' payana. Karena ghulâ sèyang ghi' bâdâ neng è Kunir, Lumajang. Ghulâ ghi' buru dâpa'. Kunir, Lumajang. Pas ghulâ ètelpon Lè' Faruk, bâdâ tatangghâna Lè' Faruk, èpakon lèngghi'in. Èngghi ghi' lèngghi kadâ' ghulâ. Ghulâ la ghellâ' dâpa', 7.30. Èngghi èpakon palèngghi, è tatangghâna Lè' Faruk, pas ghulâ ka kanto. Ghulâ salama 3 arè, 4 arè ghi' bâdâ è Jhâbâ. Ghellâ' ghulâ 9.30, ghi' bâdâ neng Kunir, Lumajang. Ghi' buru dâpa' ghulâ. Dhâddhi ghi' cè' cokop cè' payana. Sè sampèyan marèna mon sakejjhâ' jhâ' ghighir. Orèng apa rèya? Jhâ' kabâlâ jhâ' la paya ghi' la korang bhâi. Ama, bâmara kanèsan rèya, ampon ngelosot ta' temmo orèng dhâggi'. Oh, tenang, tenang, duduk tenang. Cangkolang. Oh, iya, iya. Wis, singkat cerita, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Kenapa kaulâ bân panjhennengngan kok tidak ada kepastian? Malè terus punya harapan. Malè terus punya harapan. Dan itu ternyata keputusan itu kan bisa saja berubah. Karena ka'dinto tergantung Allah. Tergantung Allah. Mon kaulâ bân sampèyan ghi' atobhât, la pakellar pabucco'è ghi' pasalamet bân Allah. Amin. Mon kaulâ bân sampèyan makè la ahli ibadah, mon cè' sombongnga, sombong, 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 èlang ghi, ya gara-gara kasombonganna. "La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi mithqalu dzarratin min kibrin." Ta' kèra maso' sowarghâ orèng sè bâdâ sateppong mèbher neng dâlem atèna ka'dinto sifat sombong. Adâ' ghi, ya. Dhâddhi mangkèn la tompo', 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 la tadâ'. Allah, mandhâr bân salamet, ah. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto harus meyakini bahwa nga' mangkèn ka'dinto kita tidak punya daya, tidak punya upaya, kecuali karena pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pon, lanjut. Nah, mangkèn panèka para rabu ketika dipimpin bân katowana samangkèn ka'dinto, sè seppoè sareng Pak Tenggi Bates dhibi'. Pak Tenggi, ko' can rèng Jhâbâ Pak Tenggi. Can rèng kanto Pak Kalèbun atau Pak Lora, Lora Kalèbun. Ka'dinto para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, mangkèn ghi' bâdâ sè nonton, dhât-ngodâdhân ka'dinto para rabu. Ka'dinto ghi' bisa dibimbing, sampè' bâdâ pangajiân bân-sabbhân taon, bâdâ peringatan kadhi ka'dinto, pangajiân. Nah, mon la kalèbun nèka ghu'-lagghu' la seppo, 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 sènga' pelanjutnya ini harus tetap semangat. Harus tetap semangat. Jhâ' kendur nè. Semangat papadâ mathetteng, ro. Mon padâ mathetteng, dhâddhi. Sèttongnga mathetteng, sèttongnga ngèdhâ'. Sèttongnga mathetteng, "Mayu, berangkat. Sè entar ka Sumenep." Sèttongnga ngèdhâ', ta' dhâddhi, jhâ'. Bhender. Akhèrra la marè mathetteng, mathetteng sèttongnga ngèdhâ', ta' pas noro' ngèdhâ' kèya. Jadi harus semangat. Mulai dari pucuk kepemimpinan sampai di bawah harus semangat. Kalau mau profesional, itu ada job deskripsi namanya. Job deskripsi ka'dinto bâdâ tugas masing-masing. Ketua itu tugasnya apa, bendahara itu tugasnya apa, sekretaris itu tugasnya apa. Nèka tugas ghânèka, tugas ghânèka, tugas ghânèka. Pembantu umum itu tugasnya apa? Tapè mon bâdâ parlo, sènga' jhâ' sampè' engko' ketua, engko' sekretaris, engko' bendahara. Apa sè parlo èkalako? La kalako, jhâ' ghi' ca'-ca'an ketua, bengkel. Itu namanya kerja sama dan sama kerja. Karena makin banyak orèng ghun lebur ngoca' kerja sama, tapi tidak mau sama kerja. Mon soro alako ngètek. Bhender? Mon alako aè palakowa ngètek. Mon ngala' nyama nganyola kabbhi. Jangan, jangan, jangan seperti itu. Organisasi tidak akan pernah jalan kalau seperti itu. Loh, kok masih ada organisasi, Kiai? Al-haqqu bila nidham, yaghlibuhul batil binidham. Kebenaran itu bila mana tidak terorganisir, akan dikalahkan dengan kebatilan yang terorganisir. Dhâddhi, mon bâdâ kabhâghusân, tapè ta' kompak, bhâkal èpakala ka jhubâ'ân sè kompak. Damsil pa'-dâpa' ka'-man-ka'man. Agam seragam. Mellè ètemmo jhâ' dâri kampong dimma. Mellè ètemmo jhâ' dâri ka'emma, betul? Bhender. Mellè ètemmo kemma pèkeppâ. Bân sapa sè majârna? Nèka ghulâ majâr dhibi'. Dhâddhi padâ ètemmo. Nèka mon padâ seragam nga' nèka bâk-rembâk. Apa sè sambiyâ dhâggi'? Pentol. Apa sè sambiyâ dhâggi'? Kacang. Dhin, na jhâ' rèng mon binè'an kan usa nyambi ghu'-ghângghu', mon lakè'an kan roko'. Kan bânnè ghu'-ghângghu', mon lakè'an roko', kor la andi' seppak lè pettè' polè des. Tadâ' roko'na tolè ka nin kancana, ghi' bâdâ nin bâ'na èko. Bâdâ èko, ngampong èko. Oh, ta' napa ampongan, kor sè penting pernama ampong, jhâ' ngampong malolo. Jalan, wo, anèka bâdâ nilai healing, lho. Pengajian nèka bâdâ nilai healing, bâdâ nilai rekreasi, naro. Èngghi, ambiyân mon la dâpa' ka Jamsil bâgi'na pangajiân, ghuru, alhamdulillah, sampèyan pèkkèran bâk seggher, ro. Arapa? Tatemmo bân suasana baru. Sanapa tatemmo bân teman-teman baru. Dan tatemmo bân teker bân lama yang baru. Bhender? Ya, kadhâng ya kerrèng bân ketemu sè bâk becca yang baru. Maka dhâggi'ân nga' linto lotho yang baru. Dâpa' ka roma sampèyan sompek polè. Arapa? Tatemmo bân sassa'an yang baru dan ra-kora'an yang baru. Bhender? Karena setiap rutinitas ka'dinto pasti akan melahirkan kebosanan. Napa'a bhâi mon rutin pasti busen. Tao, tanya'aghi, pon. Napa'a bhâi mon rutin, pagghun busen. Ampon la tanya'aghi. Empèyan makè ibadah mon cè' rutinna, bâdâ rassa busen mon ta' ollè dâjâ kajâ haram ambu. Bhender? Empèyan coba ca'-bâca'an rutin, bâdâ busenna, kèng ollè dâjâ kajâ terros. Lah, jâ kajâna nèka sè ghânjhârân. Abhâjâng empèyan rutin ta' rutin? Coba, bâdâ dhâng-kadhâng bâdâ busen, bâdâ tadâ'? Amar, bâdâ apa jujur, bâdâ apa jujur? Bâdâ tadâ'? Bâdâ, ko'. Bâdâ. Buktèna napa? Bilâ adzan ta' langsung abhâjâng, ro kan berarti bâdâ, anu. Bhender, bhender, ghi? Sè ollè ghânjhârân napa? È jâ-kajâna rowa, lho. Oh, rè, bilâ sè abhâjâng mon tadâ'? Bhâjâng, ghâ? Nah, ghânèka. Ada nilai perjuangannya. Bâdâ busenna. Embiyan lakè binè kan rutin apolong, tèdung apolong, anu apolong. Jujur, jujur. Bâdâ tadâ' busenna? Lakè'an ta' osa tanya'aghi dhâ-padâ. Mon binè'an ngoca' bâdâ busenna, maghi lakè'an. Padâ. Bhender padâ, ghi? Èngghi. Adhu, arasaranan lakè'an. Ghân ghâllu. Sè ta' busen nèka mon lakèna èangghep kabhutowan. Conto, ngènom rè bhuto ta' bhuto? Makè busen ta' kèra busen, bhunten. Betul? Pelka' ngènom ta' ngènom? Keddheng ta' pelka' ngènom ta' ngènom? Pas ngoca' demi menjaga ginjal ngènom ta' ngènom? Jhâ' sakèng empèyan bhâjâng, bhâjâng nèka bânnè èangghep rutin malolo, tapè sebuah kebutuhan, abhâjâng malolo, ya. Abhâjâng malolo, jhâ' nèng lèma kalè, Ki Musleh. Bâ, qobliyah, bâdâ ba'diyah, bâdâ duha, solat-solat mutlak, bâdâ solat tahajjud, bâdâ solat tasbih, bâdâ solat hajat, bâdâ solat hajat, bâdâ solat tasbih, bân laèn-laèn, bâdâ solat-solat sè laèn. Bânnya'. Pas malolo korang, ro sè abhâjâng, ro abhâjâng polè, solat sunat polè, entar ka masjid, solat polè. Bâri' sanèka para rabu, pas maca Qur'an polè. Anapa? Dianggap kebutuhan. Ngènoma polè, ngènoma polè. Jhâ' sakejjhâ', ngakana polè. Ghi mari-mari ngakan, ngakan, ngakana polè. Ngalè kennengngan, ngakan polè. Tatemmo bân rojhâk, bhâdhârâs polè. Bhender? Karena itu dianggap sebuah kebutuhan. Jhâ' sakèng abhâjâng, ngajhi Qur'an, maca istighfar, maca sholawat. Ini adalah sebuah kebutuhan. Èlakonè malolo ta' lem ambu. Rasulullah Muhammad. Kèng bâdâ orèng ma' ngoca', "Ma' bisa èangghep kabhutowan." Bâdâ orèng ngoca' nèng, ngara la dâpa' ka manès ngara. Napa? Kaulâ, ghi, mon maca istighfar, ghâru kèng èstona, kèng terro mamarèya kerrong. Si, ka sapa jârèya kana' kopi kaulâ? Ka sapa kèng? Napa kèng terro mamarèya kerrong? Ka Allah iku. Buh, wajib tèngghi. Kaulâ, ghi, mon maca sholawat, kèng terro mamarèya kerrong. Ka sapa kèng? Ka Nabi Muhammad. Buh, kaulâ, ghi, mon terro maca Qur'an, kèng kaulâ mon maca Qur'an, kèng terro mamarè kerrong. Anapa? Kèng terro mator ka Allah. Kan bâdâ dhâbu, mon terro ètamoyna bân Allah, baca Qur'an. Pengumuman, empèyan dhâng-kadhâng mon andi' masalah kan dhâng-kadhâng nyarè kèyaè sè ècabisna. Èngghi kan? Nyarè bu' nyaè sè ècabisna, acabis sampè' bârâ' tèmor dâjâ lao'. Mangghi jhâ' bâdâ kèyaè mandhi, mèyos, mèyos pèyan. Mangghi jhâ' bâdâ ka'dissa' kèyaè jhâ' bâk wali, makan pèyan, betul? Ta' langkong nyo'on sapora. Ghâruwa empèyan mon ka manossa kan dhâng-kadhâng nabâng empèyan maghi ka ma' alamatta. Èngghi kan? Tapè dâ' remma sampèyan, mon pas tor-mator ka Allah langsung lèbât Qur'an. Pakowa kobâsa. Jhâ' la tatemmo bân kabulâna Allah bhâi sè paraddhu ka Allah bhâi lè'-molè'na kadhâng dhâng-dhâng atè. Nèka langsung tor-mator ka Allah. Ka sè andi' nasib kaulâ bân sampèyan, sè andi' nyabâ kaulâ bân sampèyan. Sè onèng ka kabhutowanna kaulâ bân sampèyan. Ya, tapè jhâ' rèng dhâng-kadhâng èberri' fasilitas nga' nèka ta' èangghuy. Padâ bân andi' HP, HP-na mapan, aplikasina ghus-bhâghus, merek iPhone, larang sampè' 35 juta, 40 juta, ka 50 juta. Kèng ta' tao èpècè', ghâbây apa kèya? Bhender? Pangoca' kèng ta' tao sè mècè'è kowa. Ghâbây napa? Angghuy ghânèka aplikasi ghânèka. Nah, sampèyan pas ngoca', "Dâ' remma kè?" Bâh, Qur'an nèka para tarètan, para tarètan, ta' osa 30 juz. Jhâ' saayat bhâi dhâng-kadhâng mamarè masalah. Saayat mamarè masalah. È kamma conto nèng Musleh. Nah, èbèrri' onèng bi' kaulâ sampèyan. Bâdâ orèng ka'dinto para rabu atawaf. Atau bâdâ atawaf. Orèng nèka atawaf, parappa'na atawaf ka'dinto para rabu, parappa'na sa'-possa'an sanèka, ghu. Ka'dinto ternyata maca sèttong ayat. Sè ayat ka'dinto para rabu nalèkana èbâca, è bâktona ka'dinto pas èbèrri' ghâmpang bân Allah Ta'ala. Ghun saayat sè èbâca. Apa polè sampè' 30 juz? Enḍâ' la, cengngeng. Cengngeng. Ghulâ ghellâ' menyimak ceramahna Gus Dewa. Sè nèng è Facebook bâdâ Gus Dewa Menjawab. Sè alumni Lirboyo, guys. Menjelaskan tentang Asmaul Husna Ar-Rahim. Ka'dinto ca'èpon mènabi bâdâ orèng kesurupan. Arè, mala-malan yocol modâ, arè. Mènabi bâdâ orèng kesurupan, tanangnga orèng sè kesurupan ghuru pas soro tolèsè Ar-Rahim. Pas bâcaè can Ar-Rahim, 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 Ar-Rahim. Seketika ka'dinto langsung sadar, ghân Ar-Rahim. Bânnè Ar-Rahmanir Rahim, ghân Ar-Rahim. Potongan nèka. Ta' dâpa' saayat, yâ. Kan, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Terus? Ar-Rahman? Iyâ. Ghân Ar-Rahim, ta' bânnè Ar-Rahman malolo. Ghân Ar-Rahim, la mabârâs orèng kesurupan. Nèka Qur'an. Ayo. Wah, polè sampèyan, bah, maca Qur'an sampè' 30 juz. Pas dâlla èpamarè para rabu. Oh, kaulâ hatam malolo, Kè Muslim ta' ghellem soghi. Iyâ, pas soghi malolo. Sè koca' soghi nyan sè pas bur-tabur pèssè rowa. Dhâddhi makè pèssè pas tabur nganèka. Bânnè, soghi nèka soghi atè, tennang atè. Orèng nèka mon la tennang berarti soghi. Betul? Sabâb bânnya' orèng nya' pèssèna tapè ta' tennang. Empèyan sè ta' andi' pèssè. Apa polè pas ta' andi'? Sajân? Belum tentu. Empèyan pas ngoca', "Ghulâ mon jân bânnya' pèssèna kè jân tennang." Belum tentu. Ghânèka empèyan ngoca' ghânèka polana parappa'na ta' andi' pèssè. Sè ta' andi' pèssè dhi-budhina pas possa. Napa sè èkapossa? Pas empèyan pas ngoca', "Arèya èpotèra dâ' emma." Dâlla ngelkel sahabat to. Padâ bân orèng ta' toman neggu' pèssè, pangennèng arisan 50 juta pas possa. Ghâbây apa rèya èkowa? Èkabellè rèya tako' sajân tadâ', èkabhândhâ rèya tako' tompes, nèro'na mokka' toko sè 24 jam korang pèssèna, terro la possa. Ri'-bâri'na ta' andi' pèssè, jân sè andi' pèssè tennang, tapè possa. Sè la lowang para rabu pas ngoca', "La, la lowang èko." Possa polè. Ternyata tidak. Sè hebat dengan apa? Narèma kapaparèngnga Allah. Malar moghâ narèma'a. Amin. Kaitan dengan HUT kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-80, bagaimana kita harus mengisi kemerdekaan ini? Isilah dengan kegiatan-kegiatan yang positif, seperti malam hari ini, para pemuda Bates ka'dinto mengisi perayaan HUT kemerdekaan Republik Indonesia ka'dinto kalabân pangajiân. Anapa ma' lèbât pangajiân? Karena diakui atau tidak, Indonesia itu merdeka bukan karena canggihnya alat perang, tapi Indonesia itu merdeka karena canggihnya tauhid dan kekeramatan para wali dan ulama. Amin. Oh, mon kèng ngaddhuwâ alat perang, kala Indonesia dimma. Kala ngaddhuwâ bân luar negeri. Iyâ. Jhâu. Mon can rèng Probolinggo rowa, jhâ' nya-tanya'an, jhâu. Jhâu, tapè Indonesia nèka mennang kèng karna kakaramatan para wali, para ulama. Abhândhâ Allahu Akbar, ngangghuy bambu runcing, dhâr-jhendhâr, dhi. Makè tèng ghuru èca'-lonca'è, tapè lambâ'. Mon mangkèn jhâ' alonca' ka tèng. Insyaallah, lembu'. Anapa mangkèn ma' sapanèka? Ghârâ-ghârâna duwâ', sampèyan mon terro taowa. Napa? Sèttong, korang tarakadhâ. Duwâ', korang yakinna. Salalu korang tarakat, paghi' korang yakin. Yâ, dâ' apa sakalè. Mon lambâ', mon sanyama tarakat nèka, masyaallah. Rèng lambâ' nèka, sèra pon sè adhâbu ka ghulâ ri'-bâri' no. Mon akento' samènggu, jhân bâ kabhuru akento', moros èko, Bu. Apa ta' sebbung mon ta' kento' sakalè, ca' ghulâ. Kènè' pangara polana istilah. Sè ta' kèra ra mon samènggu, bâ ghun akento' sakalèyan mala pola. Yâ, mon mangkèn bân rèng lambâ' sè jelas bânnya'an mangkèn kento'. Arapa ngakana bânnya'an mangkèn. Kan mon mangkèn panyakèdhâ lambung, ta' ghi? Pas èkoca' asam lambung naè', èko papothon tabun, bah, kanto nèka panas. Ngakan lo ta' nyaman. Ngèdhing bâuna paleppang ngota, bhender? È kanto nè, anapa? Kan ling-ghiling. Dhâddhi nèng lambung nèka bâdâ asam panarabu sè pothon panas. Malè kakanan sè bâdâ maso' ka dâlem pas ancor kalabân aèng sè panas. Lho, nèng è lambung nèka ternyata asam lambungnya pas ongghâ, pas ongghâ ka kanto pas pothon, sanadurra pas panas. Ongghâ, anapa? Ngakan ta' teratur, bânnya' ghâllu, pas kaèl korang. Kan mon makan kita itu kan tata kramanya kan kaèlnya ka soro palembu. Èkaèl ghâllu palembu, buru ghâllu no. Mon ghulâ bân sampèyan adhâ'âr kan bânnè èkaèl lembu. È dinna' ghi' èkaèl du kalè, crat! Maso' polè. Crat! Maso' polè. La du pèrèng. Dhâddhi sè anyama lambung ro posang, èsellep dâ' remma. Ghi' ta' marè nyellep, nèng è lambung ro, la maso' polè. La bâdâ campor maso' polè. Dhâddhi terro apor-campor ka'dinto ta' temmo karona. Sakejjhâ' aghi' la temmo bâdâ ghulè. Adâ', Pak, ghering. Mon lambâ', jhâ' rèng dhâ'ârra sakonè', teratur. Orèng apasa nèka kan dhâ'ârra teratur. Abhuka, saor. Abhuka, saor. Bhender? Enga' bilân ghi' pasa'an ghuru dâremma nyaman. Bhuka'an, saoran. Bhuka'an, saoran. Ghâghâ' kan? Mangkèn. La ta' temmo saora. La asaor padâ la ta' temmo jhâmma. La bhuka'a padâ la ta' temmo jhâmma, èngghi kan? Èngghi. Dhâddhi, lambâ' nèka lebur atarakat, mangkèn nèka korang. Lambâ' yakin, mon bâdâ mal-amalan, èparèngaghi ghuru, langsung yakin. Mon mangkèn, ellu' ghâllu èko. Ghi' buru. Allah, majâr apa jârèya? Hah? Oh, ongkos. Ongkos pickup. Kol bârâmpa, la, ollè bârâmpa mennit, la? Hah? 40? Molèya la, yu. Mayu, yu, mon molè, yu. Mon la ongkos pickup ollè tarè'. Lanjut, lanjut. Ongkos pickup, ah. Marè, pon? Kan bârâmpa'an? Hah? 4.000? Oh, 5.000. Masyaallah. Ghânèka katowana sè pakompol gitu. Alhamdulillah. Lebur ya 5.000. Dâri dimma 5.000 dâna? Jhâu semma' 5.000. Sih. Jâ' kan, alhamdulillah. Can pickup terros bâdâ Jamsil. Terros can bâdâ Jamsil, mbah bân malem, alhamdulillah. Paè-kepaèyan pickup. Bân malem la. Alhamdulillah, lagghu' malem ka kamma. Sip, terros sehat, yo. Lanjhâng omor, mèyan. Dhuli nyarè lagghu' 5.000 polè. Yes, lanjut. Para rabu, pickup nèka, ma' caca pickup. Ya, terrossaghi la. Mon lambâ' aperrang nèka ngangghuy bambu runcing, mangkèn aperrang ngangghuy pickup. Maksodda dâ'remma, Kè Musleh? Ngajhi nèka aperrang. Ngajhi nèka aperrang. Aperrang apa? Aperrang bân lesso. Aperrang bân sengka. Ma' pojhur èaterraghi pickup. Jadi pickup nèka adalah menjadi alat perang. Mon lambâ' ngangghuy tank, mon mangkèn ngangghuy pickup. Wahai para pemilik pickup. Arè ngallè ka pickup rè pembahasan rè. Wahai para pemilik pickup. Sokkorè empèyan, wahai supir pickup. Empèyan mangkèn padâ bân bernilai aperrang karena ngaterraghin. Empèyan mangkèn nèka menjadi fasilitator dan mediator. Sè penting bânnè tor, tor, tor. Menjadi fasilitator empèyan yang memberikan fasilitas, mediator empèyan menjadi perantara kaangghuy dâpa'an ca-kanca para orèng sè seppo panèka sè ngèrèng Jamsil kaangghuy padâ bisa ngajhi, malar moghâ rajâ'â ghânjhârânna. Malar moghâ rajâ'â barokana. Dhâddhi nèka napa'a bhâi sè èkaandi' bi' ghulâ bân sampèyan, yu' ghibâ ka akhèrat. Karena kehidupan ka'dinto para rabu yang betul-betul kehidupan adalah kehidupan di akhirat. Dulu ketika para pahlawan ka'dinto akan memperebutkan apa yang disebut dengan kemerdekaan. Kemerdekaan didamba-damba oleh orang Indonesia. Ketika orang Indonesia sudah mengalami rasa sakit, rasa sengsara, dihina, maka kemerdekaan satu-satunya yang didamba-damba. Oleh karena itu, para pahlawan mengobarkan semangat berjuang. Bahkan Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari Jombang memberikan sebuah fatwa bahwa jihad itu hukumnya adalah wajib. Dhâddhi, bâktona ka'dinto orèng NU ka'dinto èhokomè wajib berperang pada waktu itu. Kenapa? Karena bilamana kita tidak menyingsingkan lengan baju untuk berperang, untuk mengusir penjajah, maka Indonesia sampai kapan pun tidak akan pernah merdeka. Bilamana tidak merdeka, maka apa yang akan terjadi? Warga negara Indonesia tidak memiliki kebebasan dalam melakukan kegiatan. Tapè malem mangkèn, karena kemerdekaan Republik Indonesia sudah diraih 80 tahun yang lalu, tepatnya 17 Agustus 1445, maka ghulâ bân sampèyan malem arè mangkèn ngajhi bebas, ngajhi aman. Pengajian ka'dinto tidak banyak aturan. Bahkan malem arè mangkèn tadâ' aparat pemerintah sè hadir, kecuali Bu Kalèbun bân Pak Kalèbun. Adâ' polisi, adâ' tentara, ternyata aman. Aman ta' aman? Alhamdulillah. Sampèyan ngonjhânga pangajiân, kiyaè pasèra saos, otabâ nyaè pasèra bi' saos, èparèngaghi, tidak ada larangan sedikit pun. Bahkan pangajiân dâri sakèng Segghudhâ, enjâ'na Jamsil sabbhân malem. Sampè' dâlâ kiyaèna tè-ghântè. Sampè' dâlâ empèyan dâlâ ta' nemmo ka dâlâ, arè kiyaè sapa polè. Sampè' dâlâ nyarèya kiyaè anyar dâlâ ta' nemmo, karna la marè èangghuy kabbhi. Bhender? Alhamdulillah. Jamsil dâ' karèna kiyaè. Dâ' karèna Habib. Anapa? Èonjhâng kabbhi, mator sakalangkong, dâr rajâ barokana. Ghi' ghulâ matora jhughân ka Ki Hasan Basri, panjhennengngan èpasabbhâr, rus-ghurus orèng aibuwân, rus-ghurus ketua kelompok aibuwân, Karna macampo pèkkèranna orèng bân atèna orèng nèka malarat. Malarat. Dhâng-kadhâng ghun cèthak sè aongghu, atè kadhâng ta' aongghu sakalè. Mon parlo dhâng-kadhâng du'-monondhu' kèng ternyata nyodhughâ dâri budi. Bhender? Tapè alhamdulillah, Kè Hasan Basri ka'dinto lulus. Bahkan ri'-bâri'ân ampon Jamsil mabâdâ acara milad. Acara ulang tahun. Keberapa ri'-bâri'ân, to? Hah? Keenam. Bâdâ neng lapangan Manding, ta' ghi? Allah, alhamdulillah, teppa' ka malem Jumat. Ma' cè' apal sampèyan, Kè Musleh? Karna jadwal ghulâ èghântè. Èporop. Jadwal sè neng Kidul Basit, bâjâna malem Jumat, ternyata pas teppa' ka jadwal Jamsil. Jamsil untuk napa? Untuk milad. Dhâddhi pas èporop. Alhamdulillah. Kan apal ghulâ. Ah, nèka, nèka. Nèka ta' sakabbhina nèka, Jamsil nèka. Bân nèka la para' mosèm ojhân, ghellâ' la ojhân. Arè berarti Jamsil la ngandhângnga ta' patè bâdâ mon la ojhân. Dhâddhi Jamsil libur ta' libur apa can langngè'. Mon langngè' ngalocor, libur makè Jamsila. Arapa? Tako' kopo. Bhender. Karna nompa' pickup, pas neng lapangan. Dhâddhi ollè seppè. Dhâddhi pong-pong nèmor. Sampèyan nèka, alhamdulillah, nèmorra bâk lanjhâng. Bânnya' rèng namen bâk kotor hasèlla. Kennèng ghâbây bân-lambân. Mellè bân kennèng ghâbây bân-lambân abâ' majâr otang ter tekka hajhât kabbhi. Terakhir, maka kaulâ bân panjhennengngan sebagai warga negara Republik Indonesia, ayo jaga persatuan dan kekompakan umat ini. Kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto para rabu sè cè' èkalèburna bân Kanjeng Nabi mon ommaddhâ ta' atokaran. Tapè ommat nèka mon terro ta' atokaranna jhâ' arebbhu' mennang, arebbhu' sala. Jhâ' arebbhu' mennang, arebbhu' sala. Palebur la-ngala, karna la-ngala nèka belum tentu kala. Bisa bhâi ghu'-lagghu' orèng la-ngala mennang. Èngghi. Èolangana polè, sabâ' neng status. Sabâ' neng status WA, orèng la-ngala nèka belum tentu kala. Orang mengalah itu belum tentu kalah. Karena bisa saja mengalah suatu saat menang. Èolangana polè. Kawirid rèya. Orang mengalah belum tentu kalah. Karena bisa saja orang mengalah suatu saat menang. Bhender. Abâ' la dhâr-bhendhâr. Abâ' la ngala' saduhuna can rèng Blumbungan. Abâ' la ta' maèn laran akal. Ternyata abâ' kaènto èca'-koca'èn mon bhâsana kodhu. La-ngala ghâllu. Dinah sampèyan makè la-ngala ta' kèra kala. Ghu'-lagghu' suatu saat sampèyan bhâkal mennang. Yâ bânnè arè pas mennang kalèbudan mellè mennang DPR, jhâ' pas maknaè ka politik kabbhi. Nèka maknaè neng dâlem kaodi'ân. Suatu saat sampèyan bhâkal jhâjhâ. Dhâddhi kala. Suatu saat sampèyan bhâkal ghâghâ. Sampèyan suatu saat bhâkal hebat. Kadhâng sampèyan hebat nèka ghâghâ bânnè kèng dhâri sampèyan. Kadhâng kèng èsothok bân ana'na sampèyan. Amin. Èsothok bân ana'na sampèyan. Ana'na biyasa bâdâ sè molja. Sè lambâ' sampèyan nèka dianggap bukan siapa-siapa. Sampèyan dipandang sebelah mata. Sebelah mata ro berarti kècèk sèttongnga. Mon sebelah mata, kan berarti dhing dâ' iyâ rowa. Berarti karo kan setengah hati rowa. Jadi sebelah mata, berarti bânnè wah èabâs kabbhi sè nèka. Suatu saat, dua matanya akan kurang karena saking terperangahnya melihat sampèyan. Dhâddhi, sampèyan, ta' langkong, sampèyan yang saat ini, yang sering dianggap, dipandang sebelah mata, sudahlah, biarkan walaupun sampèyan sering dipandang sebelah mata. Tampakkan kehebatan sampèyan, tingkatkan prestasi sampèyan. Suatu saat dia dengan dua matanya terperangah, malah merasa kurang dari saking terperangahnya melihat sampèyan. Dhâddhi ghu'-lagghu' pas ngoca', "Hah?" Terros kacolon dhâddhi mata, "Hah?" Pas nganga, "Hah?" Dhâddhi terros nèka. Mon biyasa mon ghi' bâ'-abâ'na ghi' bânnè ponapa, dianggap sebelah mata. Ghi' èabâs sebelah mata, ghi' dhâng-kadhâng ta' èabâs sakalè. Pas èangghep dâ' orèng è bâbâ. La pas nyalodor, bhender? Oh, pas ghu'-lagghu'. Siah. Mon bânnè Siti. La pas èsebbhut malolo Siti, lambâ' Siti patè dhep-dhepin orèng sakalè. Mon mangkèn, si, jhâ' sakejjhâ' lakèna Siti. Si. Jhâ' sakejjhâ' lakèna Rahma, kowa. Mon lambâ' lakèna Rahma ta' tabâca sakalè. Mon lambâ' lakèna Siti ta' tabâca sakalè. Mon parlo san la jhâjhâro, san la bâdâ tamoy. Lakèna Siti bâdâ, saporana, Cong, lakèna Siti ghi' tèdung. Siah. Aduh. Coba mon lambâ', jâgâi. Tèdung malolo. Wè, kowa dhâng-kadhâng. Ah, alhamdulillah. Mandhâr sampèyan jhâjâ kabbhi. Mandhâr barokah kabbhi. Mon sapanèka sampèyan kor la andi' niyatan, ayo, maso'aghi neng dâlem atè, angka' tanang sampèyan, pong-pong pangajiân nèka bânnya' manossa èbuwân. Yuk, kita berdoa bersama-sama. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidahu. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad miftahi babi rahmatillah. Adada ma fi ilmillah. Shalatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin shalatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batina, wa tahsyuruna bi ibadika shalihin fi dunyana wa ukhrana, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa alaikal balagh, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma habbib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rasyidin. Allahumma qina adzabak yauma tab'atsu ibadak. Allahumma rzuqnal jannata bighairi hisab. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. La tada' fina wa la minna wa la ma'ana syaqiyyan aw mahruman aw matruda. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, wa qina adzabannar, wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Azizu ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Allahumma arham ummata Muhammad. Allahumma aslih ummata Muhammad. Allahumma farrij an ummati Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammadin abdika wa rasulik, wa shalli alal mu'minin wal mu'minat, wal muslimin wal muslimat, wastajib du'aana bijahi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ngastètè jhâlân, sambi abâs apa'an tako' bâdâ sè cècèr, atolè kanan kacèr embu'en tako' èlang. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.